Айымньылаах дьаныардаах үлэ дьон-норуот үрдүк билиниитин ылар. Бу күннэргэ республика Ил Дарханын анал ыйааҕынан Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Виктор Петровка народнай худуоһунньук үрдүк аат иҥэрилиннэ. Нам улууттан төрүтэ Виктор Петров 1905 сыллаахха худуоһунньук идэтин баһылыаҕыттан олоҕун ойуулуур-дьүһүннүүр искусство сайдыытыгар анаата. Кэҥкэмэ үрүҥ түүн туох да бу олох түүн ортото суруйбутум. Кылыгырыы устар ыраас уулаах Кэҥкэмэ үрэх худуоһунньук Виктор Петровка айар үлэтин аанньала, үрдүккэ көтүтэр кыната. Төрөөбүт төрүт сир, ийэ айылҕа көрүөхтэн кэрэтэ, соннук талааннаах киһиэхэ айар-тутар уостубат күүһү иҥэрдэхтэрэ. Ол да иһин Виктор Петров 1951 сыллаахха художественнай училищены бүтэриэҕиттэн бу күҥҥэ диэри киистэтин кырааскатын туппутунан сылдьар. Уопсайынан бу киһи төрөөн баран космос куйаарга туох да ынырык буолла барытын хама киэҥи санаатаххына онно даже төрөөбүтүн дьол буолла. Ол гынан баран ол дьол дьолун буола туохтан тахсар диэн. Айылҕаны таптыырга. Ото художник буоллаҕына сүүс өссө ордук таптыыр. Иһиттэххэ дөбөҥ эрээри холустаҕа суруллубут тыһыынчанан үлэ бу искусство сайдыытыгар улахан кылаат. Ол иһигэр үүт-маас ойууламмыт биллэр-көстөр дьон мөрсүөннэрэ историяны сэһэргииллэр. Аны туран күннээҕи олох көстүүтэ үтүөҕэ үөрэтэллэр. Виктор Петров өҥү-дьүһүнү табатык дьүөрэлиир дьоҕурдаах буолан, история хаамыыта биитэр киэҥ алаас, сыһыы, хочо, сыттыын-сымардыын субу тыллан кэлэр курдуктар. Талааннаах худуоһунньугу кини доҕотторо, табаарыстара Өлүөнэ очуоһун тойуксута диэн ааттаабыттара ылбычча буолбатах. Ол курдук халлааҥҥа харбаспыт Өлүөнэ үрдүкү очуостарын Виктор Григорьевич элбэх үлэтигэр суруйан турар. Онтон биирдэстэрэ бу 1968 сыллаахха суруйбут үлэтэ билигин Национальнай художественнай музейга баар. Виктор Петров ити биир бастыҥ үлэтин ааҕан туран, сүүсчэкэ үлэтэ ойуулуур-дьүһүннүүр музей баай коллекциятын хаҥатар. Ол эрэ буолбатах, Виктор Петров музейы 30 сыл усталаах туоратыгар салайан, уус-уран искусство биир чаҕылхай көрүҥэ сайдыытыгар улахан өҥөлөөх. Кини директорынан үлэлээбит кэмигэр филиаллар аһыллыбыттара, музей базата бөҕөргөөбүтэ. Россия улахан худуоһунньуктарын үлэтэ быыстапкаламмыта. Биэһэнэ сыллартан бастакы биһи каталогтарбыт, ол аата научнай үлэбит саҕаланар хөп. Аны бу Москваннан, атын сиринэн эҥин раз коллекционердары эҥин кытта ол Лев Михайловичтыын эккирэтиһэн, көрдөөн булбуттара ити алдьархайдаах улахан үлэ. Искусство сайдыытыгар уһулуччу бэриниилээх дьон норуот билиниитин ылар үрдүк чиэскэ тиксэллэр. Саха Республикатын народнай худуоһунньуга диэн аат 1943 сыллаахха олохтонон, аан бастакынан Носовка, Романовка уонна Поповка анаммыттара. Оттон бу күннэргэ Виктор Петров Саха Республикатын народнай худуоһунньуга буолан биир идэлээхтэрэ чугас дьоно истиҥник эҕэрдэлииллэр. Урут даҕаны мин дьолуһуох дии санаабатым да билигин була олох үөрүү-көтүү буолла. Уонна оттон махтал правительствоҕа. Быйыл Виктор Григорьевич А17 кыстык хаарын санныгар түһэрдэ. Ол гынан баран бэрт сырдык, сэргэх сэбэрэлээх үтүөкэн кырдьаҕас бар дьонун өссө да айымньылаах үлэтинэн кэрэхсэтиэҕэ. Сотору кини айар быыстапката төрөөбүт-үөскээбит Нам улууһугар тэриллиэҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.